Flashcard bersuara ini lagi viral, udah punya belum? Bisa ngomong 2 bahasa loh. Bikin anak cepet tangkap kata-kata baru. Cocok banget buat anak-anak atau siapapun yang mau belajar bahasa dari dasar. Bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Ini terdiri dari 112 kartu dan 224 kata. Coba kita cek. Nih ya, ini. Terus ini dibalik ya. Ini kartunya ada 112 kartu dan 224. Kita coba. Mobil polisi. Police car. Yuk. Segera dapatkan.